Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcasts. Ke itumelela gore be ke na le lona mo tsatsing la gompieno. Re kgaogana kitso e ka fetolang matshelo ya rona, ya re dira batho ba ba botoka. Yaanong mo tsatsing la gompieno re bua ka go amogela motho o montšha yo e leng gore re amoeletsa, e bong rona ba bantšha. Re na le keletso ya go bona dilo di fetoga kana di tlhabologa mo matshelong a rona. Yaanong mme gore di tekwe gone gore dilo di fetoge, re tshwanetse gone gore e be re itetelela go fetoga. Go le gantsi batho ba le bantsi re tsaya nako re bua thata ka dilo tse re di eletsang, mme re se mo seemong sa gore re ka dira dilo tse di maleba kana tse di matshwanedi gone gore re ka amogela dilo tse re di eletsang. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore re di ele tlhoko, re se ka ra fetola matshelo a rona gore e be nna puo fela. Go na le batho ba e leng gore ba rata go bua ka dilo tse ba di eletsang, mme matshelo a bona a tshwana fela ngwaga go a ngwageng. Ke dilo tse e leng gore tshwanetse gore re di lebelele, re ithute mo go tsone, re di sekaseke gore mme gone di ka tswa di iriwa keng. Yaanong mme re tshwanetse go itse gore ga re a tshwanela go nna babui fela, mme re tshwanetse gore se re se buang ebile re se eletsa re tsenye ditiro mo go sone gore se felele re goroga ko go nneng batho ba re eletsang go nna bone. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore re di ele tlhoko. Ga e le gore matshelo a rona re kgathala ka one go le kalo, re tshwanetse gore e be re ka kgona go dira se se maleba kana se se matshwanedi gore re goroge ko goreng dilo tse re di eletsang kana batho ba re eletsang go nna bone re fitlhelele ditoro tsa teng. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore re di ele thoko e be re di diragatsa, mme re tshwanetse gore e be re na le maikaelelo. Yaka ne ke bua, batho ba le bantsi ba bua thata, especially ha ngwaga o simologa, ba bua thata ka gore ke batla go fetoga, ke batla go change-a mo le mo. Mme fela ga ngwaga o tsamaya gare re lemoga gone gore ga gona sepe se se fetogileng, ka ntata gone gore ne ba sena maikaelelo a tseneletseng a gone gore ke a go thomamisa gone gore se ke se batang le motho o ke eletsang go nna ene wa go direga kana ke a go nna ene. Re tshwanetse gore re lemoge gone gore re se ka ra tshamekisa nako ka go bua ka dilo tse re senang maikaelelo a go di lwela kana go thomamisa gone gore di a diragala mo matshelong a rona. Re tshwanetse gore be re na le maikemisetso a gore dilo tse re buang ka tsone ra go di bona di diragala, matshelo a rona a ya go tokafala. Yaanong botshelo ka ga bo ntseng ka teng ke ka ga ke bo lemogileng ka teng, bo re neela sengwe le sengwe se e leng gore re na le maikaelelo a gore re ka dira gotlhe mo go tlhokagalang gore re fitlhelele dilo tsa teng. Botshelo bo a re neela, Modimo a re neela, Modimo gore a re neela o lebelela gape gone gore a mme maikaelelo a rona le dilo tse re di dirang kana dilo tse re di buang le tse re di dirang a di a nyalana. Mme ga di sa nyalane, botshelo a bo re neele sepe ka gore re tebe re sa tshwanelwa ke gore botshelo bo re neele sepe. Yaanong bontsi ba nako a re tseyeng kgang e ka tlhoagalo gone gore dilo tse re di eletsang, dilo tse re batang gore di re diragalele, re di tsaya ka tlhoagalo mo go kalo, ebile re thomamisa gone gore re a go nna le tsone kana re a go nna bone batho ba re eletsang go nna bone. Re tshwanetse gone gore re tlhaloganye gone gore re tshwanetse go bereka ka thata go amanya kana go nyalanya melomo kana dipuo tsa melomo ya rona le se re se dirang
se re se akanyang le ditshwetso tse re di tsayang. Dilo tse tsotlhe tse di tshwanetse go nyalana tsa nna seo se le sengwe hela. Ga dilo tse di sa nyalane e nna seo se le sengwe hela, ga re kgone go goroga ko goreng re ka amogela se re eletsang go nna sone. Yaanong re bua ka gone gore re amogele batho ba re eletsang go nna bone, kana re amogele dilo tse re eletsang go di bona di diragala mo matshelong a rona. Re tshwanetse go dira jalo. Yaanong botshelo bo tlhoagetse, ebile botshelo a se ba itemokanya. Re ka itemokanya gape le ga batho, ra bua dilo tse dintsi-ntsi. Mme go mo re tshwanetseng gore re go itse ke gore ga ka ra itemokanya gape le ga Modimo le gape le ga botshelo. Botshelo bo a go re neela kana bo a go re duela seo se e leng gore se re tshwanetse. Yaanong re tshwanetse gore ga re ta gape le ga Modimo le botshelo, e be re le mo seemong sa gone gore e be re le nnete ka se re se batang. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore re tlhomamise gone gore re goroga mo ditshwetsong tsa teng. Ga re sa tshwaragalele matshelo a rona, re ya go lemoga gone gore ditlhaloganyo tsa rona le dikelelelo tsa rona di ya gore swabisa, di ya go palelwa ke go dira se di tshwanetseng go se dira. Ga re go akanya sentle, ebile ga re go tamo gore re dire dilo tse di nang le mosola mo botshelong. Ka ntata a gone gore ga re itetelele gore re goroge mo kgolong e tlhokagalang le mo phetogong tse di tlhokagalang gore re nne batho ba re eletsang go nna bone. Ga re a tshwanela go itetelela gore botshelo bo re nne meno, ka ntata a gone gore ga re a ikemisetsa go goroga mo botalong ba gore re ka nna bo mang. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore re di ele tlhoko. Go botlhokwa go ta mo goreng re tseye ditshwetso tse di maleba ebile tse di gagametseng gone gore ke batla go nna motho yo pharologanyo, ke batla go bona botshelo bo bo pharologanyo bo ntiragalela le nna. Ga botshelo bo diragalela batho ba bangwe, bo ka re diragalela le rona. Ke dilo tse re tshwanetseng gore re di tlhaloganye. Mo gongwe gape, re laele mekgwa e sa re berekeleng, re laele dilo tse re ntseng re di dira tse di sa re berekeleng. Ga re ka di laela, ra tswa mo go tsone, re ka kgona go amogela dilo tse dintšha tse di ka re berekelang. Yaanong re ya go ithuta mo lekwalong lengwe le bua gone gore ga ka kwa tsenya mofino o montšha mo dikgamelong tse dikgologolo, ke dilo tse re tshwanetseng gore re di tlhaloganye ka gore dikgamelo tse dikgologolo di ya go thubega, di thubiwa ke mofino o montšha. Yaanong e tswalela e bua gone gore mme re ya go latlhegelwa ke dikgamelo, re boa re latlhegelwa le ke one mofino o montšha. E be e helela e bua gone gore mofino o montšha o bata dikgamelo tse dintšha, gone gore go se ka ra senyegelwa ke sepe. Go mo gore raya gore ga e le gore re batla matshelo a mantšha, re se ka ra batla go tshelela matshelo a rona a mantšha mo mekgweng e megologolo. Go aka ke ga bereka. Ga re batla matshelo a fetogileng, re fetola sengwe le sengwe. Re fetola sengwe le sengwe se se amanang le matshelo a rona, ka gore matshelo a rona a go latlhega one a mantšha a re tang re na le maitlamo a one, a ya go latlhega ga re ka ra baya mo mekgweng e megologolo. Ke dilo tse re tshwanetseng gore re di lemoge, e be re boa re di tshela, re itse gone gore re tshwanetse go dira jalo gore re amogele batho ba bantšha ba re ka nnang bone. Yaanong mekwalo ya matshelo a rona ga ka ke ya rurigatsega kana ga ka ke ya goroga ko goreng re bone go diragala, ga e le gore ga re go itetelela go nna batho ba bantšha le go bona dilo tse dintšha di diragala mo matshelong a rona.
So re ka nna batho ba bantšha ha re ka itetelela gone gore re amogele dilo tse dintšha tse di ka re diragalelang le batho ba bantšha ba re ka nnang bone. Ke go molemo mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye. Re ka nna jalo ha re ka amogela ebile ra ikamanya le batho ba bantšha ba re ka nnang bone. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore re di ele tlhoko. Batho ba bangwe tabe ba re ke batla go fetoga, mme a tsogana ba boa itwantsha e le ene gape a lwantsha motho yo montšha yo a ka nnang ene ka ntata gone gore o letella mekgwa e mengwe gore e boe e te go dira dilo hela tse neng tse thola e di dira e mo senyetsa botshelo. Ke dilo tse re tshwanetseng gore re di ele tlhoko e be re lwana le tsone gore di seka tsa re diragalela. Ha re fetsa re tshwanetse go nna le dikelelelo kana dikakanyo tsa kgolo. Re tshwanetse gore re temo gone gore re lemoge gone gore botshelo bo a fetoga. Ga go na le sengwe se re tshwanetseng gore re se itse ke gore botshelo bo nna bo fetoga. Jaanong ga rona re sa itetelele go fetoga, botshelo bo tlo re fetoga e bo re tlogela ko morago. Jaanong ga re le batho ba e leng gore re tlhaloganya gone gore botshelo ba a fetoga, re tshwanetse gore e be re tamo gone gore re itse gone gore botshelo bo tlisa phetogo mo matshelong a rona. Re tshwanetse go itetelela gore re fetoge nako tsotlhe ebile re boa re ithuta mo go sepe se se re diragalelang. Re tshwanetse gore re itse gone gore mekgwa ya rona le batho ba e leng gore re bone ga re thata ebile ga gore gore re tshwanetse gore e be ga re tshwanetse go fetoga e be re ka robega. A re iteteleleng gore re kgone gore hela yaka mmopa o le mo diateng tsa mmupi o laolesega, le rona re laolesege jalo gore re kgone go gola le go fetoga gore re nne batho ba re ka eletsang go nna bone. Jaanong batho ba e leng gore ba itetelela go gola le go akanya dilo tse di botoka ke batho ba e leng gore ba lebelela botshelo ka tsela e sele, ba lebelela botshelo mo go pharologanya. Dikgwetlho tse e leng gore di tsenya batho ba bangwe dingalo, bone ba bona e le monyeta wa kgolo. Dilo tse e leng gore ke diphoso, bone ba di bona e le gore ke dilo tse e leng gore ba ka ithuta mo go tsone. Jaanong ke dilo tse re tshwanetseng gore re di ele tlhoko ha re le batho ba re eletsang go gola le go ithuta sengwe mo botshelong. Re ya go fetoga le ka ga re lebelelang dilo ka teng. Jaanong re tshwanetse gone gore re itse gone gore ha re le batho ba kgolo ebile re batla go bona pharologanyo mo botshelong ba rona, ka ga re lebelelang dilo ka teng le ka ga re bonang dilo ka teng go a go fetoga. Re ya go bona botshelo e le monyeta wa gore re ka fetoga ra nna botoka ebile ra bona dilo tse dintle kana tse dintšha di re diragalela. Ke go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye, re go rate. Matshelo a rona a ka fetoga ha e le gore re ka tla mo goreng re amogele bontšha ba matshelo a rona, re amogele le sengwe le sengwe se se ntšha se se ka tlang le ditshwetso tse re ka di tsayang tsa gore re nne botoka kana re nne batho ba bantšha. Re ka fetoga ra tshela matshelo a re ka eletsang, re ka fetoga ra nna batho ba re eletsang go nna bone ha re ka tla mo goreng re akanye sentle e be re boa re dira dilo tse di matshwanedi gore re amogele batho ba bantšha ba re ka nnang bone. E be re amogela le botshelo bo bontšha bo botshelo bo ka re sunang ka bone ba re bonela. Ke botshelo bo e leng gore bo a kgonega. Ga batho ba bangwe ba kgona le rona re ka kgona. Botshelo bo ka fetoga ha re ka tsaya tshwetso ya gone gore re letelele diphetogo di diragale e be re di ata re di amogela mo matshelong a rona. Ke a leboga.